Omukoro gw'okukuza ekiro ky'abakazi ekyahingwirwe ahabwa disiturikiti eya Mbarara gubaire ah'eishomero rya Mirongo Primary School omu gomborora ya Kashare ahu omuny'eishengyerokazi Margaret Ayebarerwa ebyambo obaire ashendekyerezibwe abany'eishengyero bagyenzi be akomiire abakazi entanda. Tubaire nitureeba aha bintu bishatu, iwe eki oyekoreire nk'omuntu, eki okoreire eka yaawe na n'eki okoreire community ei orikutuuramu. Twaba nitucelebratinga ekiro ky'abakyara, turn around yourself oreebe omu areas ezi ishatu, ogurukire ahaiguru omanye oti haine eki ndiyo ninkorera eihanga eri. Nyenda kubasiima aba Mbarara, mwebare kutuheereza abajwekyerwa barungi. Kwonka ahabw'eizooba eri itwe turi aha ahabwa Margaret, omukyara mugyenzi waitu. Webare! Webare munonga! Ekitenso ba Chairperson LC3 bakakindetera omu ofiisi nakyanjura aha floor ya Paramenti. Ekyokwongyeza LC1, LC2, LC3, LC5 na councils zoona kubongyera akasente. Nshemereirwe munonga kureeba ngu ekitenso eki kyahikire omu ofiisi yaawe. Minisita w'eihanga orikujunaanizibwa aha bakozi n'emirimo, Grace Mary Mugasa niwe ajwekiire omuhwezi wa mukuru w'empanura z'eishengyero ry'eihanga Thomas Tayebwa obaire aheetsirwe nk'omugyenyi mukuru. Owekitinisa Thomas Tayebwa agambire ngu abagenda kushagika purojekiti za Woman MP n'emiliyoni ikumi. Emiliyoni ikumi tikuduupa ziroho, ziroho omu mpeke nzinu, miliyoni ikumi bw'emitwaro etaano etaano zikushagika purojekiti zoona eza Margaret akakozire ki? Akataireho omukono. Ogyende otugambire Deputy Speaker ngu amushutamisa aha ntebe egyo agigumeho nangwa n'oburakurateho nitwenda ngu abe Sipiika wa Paramenti. Another skilling centre Bwengure n'ekizimbe nakiherize nakirenovetingire hati twaza kuronda ebiharani, twaza kuronda yunifoomu, twaza kuronda any other equipment ey'okukozesa. Weroida Twinomujuni kansara wa Rubaya nawe ohikire aha mukoro ogu ashabire abakazi okukora n'amaani ahabw'entunguuka y'amaka gaabo ekiriije kukyendeeza obutabanguko bw'omu maka. Ahabw'okuba bakanyeta gamba nookora kurugiirira oku baareebire ninkora. Mbwenu abakyara tugyezeho tukore n'amaani kwenda ngu tushomese abaana baitu nyentsya omwana yaashomire famire yoona neerugayo gye. Aha mukoro ogu habaireho okuragurwa endwara zitari zimwe na zimwe kandi nabwo minisita arambwire ebintu ebi abanyambarara barikwekorera yagaruka yatongoza ambyurensi ei minisiture y'eby'amagara yahaire eishaza rya Kashaari ey'amatemba omu butongore. Ahabwa TV West nda Aidan Bataringaya.